Бөгөн безнең 47-нче Башкорт лицейында ел һайын үткәрелгән көзге ярминкә бара. Кызлар, егетләр, был сарага нисек әзерләнгәннәр икән? Әйдәгез бергәләп караек. Өстәлләрдә нимә генә юк. Көзге ярминкә һәр вакыттагысы төрле тәмлекәстәргә, үз кулдар менән эшләнгән биҙәүестәргә, уйынсыҡтарға бик бай булды. 1-2 сәғәткә уҡыусылар үҙҙәрен ысын сауҙагәр итеп тойҙо. Һәр кем үҙ тауарын һатырға, табыш алырға тырышты. Кызлар, һеҙ ярминкәгә нисек әзерләндегеҙ? Без бөтә классман ярминкаға әҙерләндек. Беҙгә ярҙам иттеләр ата-әсәләр. Бындай сарала һеҙ беренсе тапҡыр ҡатнашаһығыҙмы? Юҡ, беҙ ярминкала 1-нче кластан ҡатнашабыҙ. Нисек уйлайһығыҙ, ярминкәлә күп итеп аҡса эшләп буламы? Ярминка әле генә башланып тора, әммә беҙ уйлайбыҙ бөтәһен дә һатырға. Дуҫтарыбыҙ алып килгән тәм-томдоң күбеһен, әлбиттә, әсәйҙәр бешергән. Әйткәндәй, был сара йыр-моңға, бейеүҙәргә лә бай булды. Байлыҡ, муллыҡ. Бындай сара уҡыусыларға кәрәкме һәм ни өсөн? Минең уйлауымса, бындай сара уҡыусыларға бик кәрәк, сөнки уҡыған ваҡытта ниндәйҙер балаларға күңел асыу, ял итеү саралары булырға тейештер тип уйлайым. Бындай шәп сарала ҡатнашыу ҡыҙҙар егеттәр өсөн ул ҙур ҡыуаныс булды. Бөтәһе лә туйғансы һыйланды һәм шул уҡ ваҡытта аҡса ла эшләне. Йылына 1 тапҡыр ғына үткән был байрамды уҡыусылар бик ярата. Бына шулай шаулап гөрләп үтте көҙгө ярминкә беҙҙең лицейҙа. Ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙҙең гимназияларҙа, лицейҙарҙа ошондай беҙҙәге һымаҡ ярминкәләр үтәме? Денислам Гайсин, Азаль Хусейнова, Тау-Тау хәбәр өсөн.